que he comprado por internet para ponerme la parte superior de la boca, ya que hace poco el dentista me recomendó que me tenía que poner una por tema de desgaste de los dientes, pero me pedía 200 euros y esta pues me ha salido por 10, porque hay que moldearla ahora con el molde de la boca. Pero vamos, aquí en las instrucciones 80 grados durante 5 segundos. Creo que no está a 80 grados, pero bueno, vamos a sumergirlo. 5 segundos, vale, me voy a poner la boca. La saco, la voy a meter en agua fría. Y podemos ver que ha quedado, la verdad, bastante bien moldeada.